zbyt ładnie, ale czekaliśmy na to, żeby przyjąć przeciwnika na boisku i troszeczkę pograć z kontry. Było trochę odwrotnie. Chcieliśmy zagrać na 0 z tyłu, to nam się udało. Ja nie będę narzekał na sytuacje, które były, bo można było oszczędzić mi trochę nerwów w końcówce. Można było strzelić bramkę na 2-0, ale można też było stracić. Uważam, że widowisko nie było takie złe. Po przegranym meczu zawsze trzeba szukać gdzieś tam usprawiedliwienia. No, ja myślę, że to nie ma co się martwić o punkty. Najbardziej na pewno martwi nasza gra, gdzie brakuje nam tej płynności, co zawsze nie potem. Także to jest nasz problem, gdzie no, trudno go wyeliminować. Będziemy szukać dalej, szukać tego problemu, rozwiązania tego problemu, ale no, stworzyliśmy na początku parę sytuacji, gdzie mogliśmy ze stałego fragmentu zdobyć bramkę. Mieliśmy sytuację, ale jak sytuacja się nie wykorzystuje, to no, ciężko się gra później.